Ferrari chưa mạnh cho Holland Sport đã bị đâm lại 5,000,000 đô la Mỹ. ប្រសិនបើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចង់ថែទាំនិងត្រួតពិនិត្យរថយន្តខ្ញុំសូមណែនាំយានដ្ឋានA-Class Auto ដែលមានសេវាកម្មដូរប្រេងម៉ាស៊ីនត្រួតពិនិត្យកំហុយទូទៅជួសជុលម៉ាស៊ីននិងជើងក្រោមជួសជុលប្រព័ន្ធភ្លើងតោននិងបាញ់ថ្នាំសម្រាប់រថយន្តគ្រប់ម៉ូដែលទាំងអស់ហើយសម្រាប់ព័ត៌មានលម្អិតអាចទំនាក់ទំនងទៅកាន់លេខទូរស័ព្ទខាងក្រោមឬតាមរយៈ Facebook Page របស់ A-Class Auto. Ferrari cứ chìm mạng dì hào lan là bươn đươn chạc và xa muối được không Italy đã chỉ cao bằng cá chênh phí cầm đạp đại lục Enzo Ferrari. Lúc ta Enzo mình chìm nóng chùm nối chất bằng cách làm bản năng, rùm tàng cồng bản năng đã bay chô tơ bật cuộc được không bật tích ca Formula 1 rưu bật tích ca mùi chùm nối tiền. Hay lúc ta Enzo mình men sẽ lãnh bàn trăm tầm mốt hay bật thật sẽ lãnh nối tế. Bước thật chùm nối lại bàn phí ca lụ lan mùi chùm này, còn bàn dọc tới áp hì vọt cồng bản năng Ferrari ở căn tay bật xa lãng. Hồi mà đó sắp ngay ní, và thu bây chỉ áp vọt tầm miền Ferrari, có con trai chùm nón cao được bó quát nơi tại miền tầm niên tầm nọp lụ lan sport bần xo tục kê chứ mùa đời này. Bốn tay Ferrari có bàn chạp đam cài tổng lọp lụ lan sport trao từ vĩnh chạp tăng bí lô Sergio Marchionni. Làng cao năm nay, dưới nửa dụ Prada 3 thamay nửa không chạm năm 2004. Bởi nửa không chạm năm 2004, trong căn đất nông rồi bó quát, Ferrari có bốt tay sở ngọm sẵn chiều platform thamay đầm bây bằng bẹt tên lửa rồi chôn SUV mùi mà đeo, khi Puro Sanguay. Hãy bên nút cứ còn tại chỉ bê phần lật ở trên chỉ rụt riêng một. Hồi rồi hốt Ferrari bàn sầm lắng khơi tìm xa thamay nửa rồi chôn SUV của bông tập tú. Mần chạm dù có bình chanh Puro Sanguay lụa chế play ca nửa không chạm 2002. ហើយវាក៏ជាឡានដំបូងនៅក្នុងឆាកជីវិតFerrariហើយវាក៏ជាឡានដំបូងដែលប្រះឆាកចេញពីចំណងចំណូលចិត្តរបស់ស្ថាបនិកលោកEnzo FerrariផងដែរហើយPuro Sanguay បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយថាវាជារថយន្តធំហើយខ្ពស់ជាឡានSUVប៉ុន្តែFerrariមិនបានហៅSUVថាSUVទេគឺបានហៅថាFUVដែលមានពាក្យថាFerrari Utility Vehicle ប៉ុន្តែPuro Sanguayពិតជាបានផ្លាស់ប្ដូរគេឈ្មោះរបស់Ferrari ទាំងស្រុងចំណែកឯលទ្ធផលគឺល្អព្រោះឯPuro Sanguayនៅតែលក់ដាច់ជាច្រើន
ជនពិតមែនតែ Ferrari នៅតែរស់បានដោយមិនចាំបាច់ពឹងពាក់ទាំងស្រុងពីការលក់ឡានចុះតើ Ferrari លក់អ្វីទៅបើក្រុមហ៊ុនលក់ឡានមិនពឹងចំណូលពីការលក់ឡានដំបូងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងអំពីការកាន់កាប់ភាគហ៊ុនរបស់ Ferrari ជាមុនសិនដោយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះភាគហ៊ុន 100% របស់ Ferrari ត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយ Ferrari Group Fiat Chrysler Automobile ស្ទើរតែ 90% ទៅហើយចំណែក 10% ទៀតដែលនៅសល់គឺជាកម្មសិទ្ធិកូនប្រុសទី2របស់លោក Enzo Ferrari គឺលោក Piero Ferrari តែមិនអីទេព្រោះ Ferrari នៅតែជា Ferrari គ្រាន់តែថាផ្លាស់ប្តូរយុទ្ធសាស្ត្រនិងប្រតិបត្តិការផ្ទៃក្នុងក្រុមហ៊ុនតែប៉ុណ្ណោះរីឯចំណូលរបស់ Ferrari បើយើងអត់និយាយពីការលក់ឡានគឺមានលក់គ្រឿងបន្លាស់នៃរថយន្តចំណូលពីដៃគូពាណិជ្ជកម្មនិងផ្គត់ផ្គង់ម៉ាស៊ីនទៅកាន់ក្រុមហ៊ុនរួមបត់សម្ព័ន្ធដូចជា Maserati ជាដើមប៉ុន្តែចំណូលធំដាច់ដោយឡែករបស់ Ferrari គឺជាក្រុមប្រណាំង Ferrari នៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ប្រណាំង Formula 1ចុះតើក្រុមប្រណាំង Ferrari អាចរកចំណូលបានតាមណាបើឡានប្រណាំងមួយមួយមានតម្លៃរាប់លានដុល្លារហើយអត់ទាន់រាប់បញ្ចូលទាំងចំណាយទៅកាន់កីឡាករគ្រឿងបង្គុំនិងប្រតិបត្តិការក្រុមទាំងមូលផងឥឡូវកុំឲ្យសង្ស័យយូខ្ញុំនឹងរៀបរាប់ចំណូលដែលបានមកពីការប្រណាំងរបស់ Formula 1ចែកចេញជា4ប្រភេទចំណូលទី1ជាចំណូលដែលរកបានពីសហព័ន្ធរបស់កីឡា Formula 1ដែលគេផ្ដល់ឲ្យនឹងរៀបទៅតាមលំដាប់លំដោយលេខរៀងដោយទទួលបានចន្លោះពី40លានដុល្លារទៅ70លានដុល្លារនឹងនៅពេលដែលក្រុមប្រណាំង Ferrari ជាប់ជា Constructor Championship ឬជាក្រុមដែលសហការគ្នាបានល្អគឺមានការបូកបន្ថែមទៀតទង30លានដុល្លារពីលើចំណូលទី2គឺជាការផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានឃើញថាមានផ្លាកយីហោបិទជាប់នៅឡានផ្សេងៗគ្នាហើយទាំងអស់នោះគឺសិតតែជាចំណូលចំណូលទី3ដែលមានការវិនិយោគដូចជាក្រុមហ៊ុនបុតសម្ព័ន្ធដែលមានការវិនិយោគភាគហ៊ុនក្នុង Stock Ferrari ដោយផ្ទាល់ដើម្បីទទួលបានភាគលាភត្រឡប់ទៅវិញអញ្ចឹងចំណូលនេះទទួលបានតាមជាក់ស្ដែងនៃក្រុមហ៊ុនដែលចាប់ពី80លានដុល្លារឡើងទៅចំណូលទី4ជាចំណូលដែលបានមកពីកីឡាករហើយនៅត្រង់ចំណុចនេះរួមមានការថប់សបស្ាយផលិតផលចំណូលគឺបានចូលទៅក្រុមហ៊ុនទាំងស្រុងហើយចំណូលទាំង4នេះជារៀងរាល់រដូវកាលប៉ុណ្ណឹងក្រុមហ៊ុនអាចចំណេញនឹងខាតអាស្រ័យទៅតាមចំណាយរបស់ក្រុមប្រណាំងតែជាក់ស្ដែងក្រុមប្រណាំង Ferrari, Red Bull និង Mercedes គឺកម្រខាតណាស់រីឯចំណូលមួយទៀតគឺជាចំណូលដែលធំរបស់ Ferrari នោះគឺជាការលក់ merchandise ហើយអីគេជា merchandise ហើយអីបានជា Ferrari ជោគជ័យខ្លាំងនៅក្នុងការលក់ merchandise ម្ល៉េះ
chân này cứ chỉ cần tap shop tầm nhẹ tầm nong rồi việc mạng gì háo từ căn nhà con tro rồi ăn tết chốn lấy sắp sách tầm mình chạy cá lúa rồi chun đôi chỉ áo dứt cái tap mua rồi vật thô ăn lụa sau rồi đi xem xét chỉ trả rồi ai mặt chân này là bỏ Ferrari sau cơ bài giảng cứ sốt tay ăn tôn chất ở nhà con tro chui tinh ông long pay test nạp bật cái bản năng Formula One chỉ đường rồi chân nằm hơn một hai đài Ferrari chốc chơi cho mọi người mặt chân này khăng cứ được xa tại kế miền nhà con tro không bị say cái làm mùi khóm đã tay tay miền tùng niên tùng lọp tay luôn từ tam chấm nong chân chất cho mọi người qua cả hôm ngập ngơ chỉ mùi cá con tro không bản năng Ferrari dạng một mồm cướp đời cao bản năng hay Ferrari ách lộ mảnh chất này sở rộp chất bí bọn đêm bởi lại chỉ đứng rõ chân em bàn dạng xì phổi hãy nếu chỉ hẹt phòng mối để Ferrari ách cho chơi nào vì sai dân dùng này bàn dạng răng mồm nâng thang đơn cho mua chỉ cơm hôn bản đất để mình đồng lại phía hôn thay phòng đại sở rộp bọc cơm hôn Ferrari nơi ta đã xa kê chứ mua đầm bấy ai ở tư chân cơ rộp và tụ bởi chỉ mình nhạc lũ trên là nào có đòi hãy Ferrari mình chụm nô tràn và phốp kreng tại Pika Lũ Lan hãy trong đời này mình mang Ferrari mình băng chụm nô Pika Lũ Lan thằng sông hữu tế cứ chăm trong bên này thà Ferrari mình mang băng tần lơ cả lũ lũ chân limited edition đại miên đầm lại rộp xếp liên đồn lá mẹn tại Ferrari nơi tại băng bạch lơ production card ở đây. Ok, chẳng cho mình tập bản năng tế xin rạp các trách em lại tình cảnh bóng phố đến các nhà. Hãy bây giờ mà bóng phố đến các nhà, bình chất nên bình thường bọn bài này cầm lịch chú cho tới subscribe nơi YouTube channel nâng follow Facebook page của bọn Advan Auto đồng bây từ chưa có cái MP dân dùng đi chỉ trang tiết nâng trong trạng của bạn mới này bị Advan Auto. Ở còn bóng phố đến các nhà, chúc khi chúng mình xem nơi video bình tổng.